Паян шкул ачисен Пӗтӗм Раҫҫейри предмет олимпиадисен регионти тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Вӑл нарӑсӑн 25-мӗшӗччен пырӗ. 22 предметпа тӗрӗслев иртет. Районти олимпиадӑра ҫӗнтернӗ вӗренекенсем халӗ регион шайӗнчи ӑс-тӑнпа шухӑшлавне, тавҫӑрулӑхне, пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, олимпиадӑна 2000 ытла ача хутшӑнӗ. Эстафетӑна пуҫлаканӗ – француз чӗлхи. Ҫак предмета кӑмӑллакансем ытларах Шупашкарти гимнази-лицейра аслӑ классенче вӗренекен хӗрсемпе каччӑсем. Вӗсем ӑс-хакӑл ӑмӑртӑвне паян хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри предмет олимпиадисен регионти тапхӑрӗпе пӗр танах шкул ачисем тӗрлӗ наци чӗлхи литературипе, тӑван ен культурипе иртекен олимпиадӑра ӑс ҫивӗчлӗхне палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан хальхинче олимпиада хушма йӗркисене тӗпе хурса иртет. Пӗлӗве тӗрӗслекенсен те, вӗсен вӗрентекенӗсен те хӳтӗлев хатӗрӗсемпе пулмалла. Республикӑра палӑрнӑ пултаруллӑ ҫамрӑксен хӑйсен пӗлӗвне Раҫҫей шайӗнче тӗрӗслӗҫ. Ҫӗршыв шайӗнче мала тухнисем аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене вӗренме кайнӑ чухне хушма ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула ҫӗршыв шайӗнче тапхӑр иртеймерӗ. Ҫавна пула Ҫутӗҫ министерстви унта хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ кашни 11-мӗш класс пӗтерекене Раҫҫей шайӗнчи шкул ачисен олимпиадин призерӗ ят пама йышӑннӑ. Ҫак шута Чӑваш Енри 16 вӗренекен кӗнӗ.